Паян пӗтӗм тӗнчери килти выльӑх-чӗрлӗх кунӗ. Раҫҫейре ку уява 17 ҫул каялла паллӑ тума пуҫланӑ. Малтанласа вара ӑна 1931 ҫулта Итали ҫӗршывӗнче йӗркеленӗ. Анчах ҫак паллӑ кунӑн пӗлтерӗшӗ паян та улшӑнман. Халӑха чӗрчунсем усранӑ тата вӗсемпе хутшӑннӑ чухне яваплӑ пулма хистесси. Ҫак ветеринари ҫуртне мӗнле кӑна чӗр чун илсе килмеҫҫӗ пуль. Ытларах чухне хӑнара йытӑпа кушаксем. Акӑ ҫур ҫулхи кушак ҫури. Ӑна пӗр эрне каялла урамран илсе кӗнӗ. Чир-чӗртен сипленӗ. Вӑл ҫын аллине хӑнӑхнӑ. Никамран та хӑрамасть. Ун пеккисем кунта татах пур. Пӗр пӳлӗмрех йытти те, кушакӗ те кун кунлать. Ҫур ҫулхи хуҫӑк ураллӑ Мартинӑна Ҫӗмӗрлерен илсе ҫитернӗ. Халӗ вӑл юсанса ҫитнӗпе пӗрех. Юнашарах тепӗр йытӑ. Вӑл кӑшт аслӑрах. Ӑна та урамран пурӑнма илнӗ. Уйӑхри ҫурӑсем те пур. Вӗсем тутлӑ апат ҫиме юратаҫҫӗ. Хаваслӑнах пӳлӗм тӑрӑх чупаҫҫӗ. Чӗрчунсене тытса тӑма ыркӑмӑллӑ ҫынсем пулӑшаҫҫӗ. Анчах вӗсенчен кашни килти хӳтлӗхе кӗтет. Ҫӑмламас туссем кӑсӑклантарса ячӗҫ пулсан хаваспах экран ҫинчи номерпе шӑнкӑравлӑр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Расиль Мухаметов.